Ei, jan le, jun thai chang ai chi ban le. Kikicha iti le, thilha jong kimu den te, tijat luna kithi ahin la ama hi. Chapa ke gam moi si. Thilha ho ka hol doh tho kit nalai chapa. Hoilai ham tin, ka kho min chu hile Henglep lang Alkhaopi jang ahi in. Ka nu min hile Ngahning ahi in, ka pa min hi Onlam ahi. Tijatna hi ti tiang ahile hin, mihem hina akinei e, ama vang purpose nei khat na hiche video bol a, akiche lona chu a success ding deina a chu kitija jongle pan, ipi ham, til kime a pan kila ahi. Itup le doi chu Pathen jong aguilhun sah lou mai thei ama vang hi, hunting bol kihi jongle na, tup le doi ti jeh a chu evangelist hi ka thanopna lampi ahi in. Lai thapi chunga part 4 la chu in jui mo mo ahi in. Chuphat na hi ka jam tho ahi ta in. Vang chu ka vailhah kit na. Doma vang chu. Jolang chu ka sei ta in. Tute, tu da dia ka nei lou ahi in. Ho le na nong hi mai thei in. Hello, masapen a ka nam mipi teu sina bonchauvin ka jana salam ka hin bol hon e. Tuni khoa i kom uva hung tou chit gei se hile. Ahe jong tampi um diu, ahelou lai jong tampi um diu hina. Tuni khoa hi ahelou hon jong in het diu, ahe hon jong i het be cheh diu hina. Ama hi koima dang ahi pon, tu Lamka, i chennau Lamka sunga hi ghost min, hunting min phao tah. Thilha ga hol doh tho pa hi kit nalai na. Ei, jan le, jun thai chang ai chi ban le. Kikicha iti le, thilha jong kimu den te, tijat luna kithi ahin la ama hi. Chapa ke gam moi si. Thilha ho ga hol doh tho kit nalai chapa. Nasa ka sa mo mo jing in ahi tabang. Pasal hangsan i nam sung uva i nei thei u jong kipah mo mo jing in na. Chia chu kei jong tunia hi, ama hi Q&A bol lou ding ka nop lou jeh a chu, Q&A bolna dinga chu ka hin sei, ama jong kipah tah chun hung nom jing in na. Chia chu kei jong YT community post a chu ka hin post le, gel phah lou hin chun comment jong hung tam lheh in na. Chuchu tuni khoa hi, nangho request dungjuia chu, thuchang donbutna chu hin pe diu hitan tin. Hijeh chun video hi apat apat chai chan gei, nom hen lang nom hih jongle thanom tah a neina vetpi kit diuvin i kiti masa uve o. Tu hin phat sumang talou hilen Q&A chu patna chu ana nei pai jing tau hite le. Tua hin amasapen in, comment chu 29 lang hin ahivang asao asao athui agil agil thei e. Amasapen a hi ahile, Haotin Seisei Boi kiti in ama in ahin doh chu ahile, na kho min ipi ham, na pa na nu min ipi ham chule, na inkote min jong atin na. Chuchu hilchetna hin nei peh o. Amasapen in, kei min i dong poi. Na kho min hoilai ham tin, ka kho min chu hile Henglep lang Alkhaopi jang ahi in. Ka nu min hile Ngahning ahi in, ka pa min hi Onlam ahi. Keiho ucha hi pasal li le numei khat ka hiuvin. Kei chunga hi khat um in, abana kei ka hi in, ka noiya pasal ni um in, neo pen numei khat ka hiuve. Chan chu hinte. Chuchu self introduce kinei tabang a hin bol hitan na. Aban hian chi kino tin le. Tua pa hi koi hi. Yeah. Khavei ka ve tung e o, guys. Timothy Thanglalsawm akitin, aman ahin doh chu ahile. Sir pa, ghost hunting na che ji. Sir pa, ghost hunting na che ji hi, na changa na che ji ham? Thilha sang na het phat le, kichatna na nei ji em? Keep going, love from Mizoram ati e. Okay. Kisei nom na nem cha chu. Kipah um lheh jeng e, Mizoram la kona na vet jin. Alhangpi a hi ghost hunting ti hi, i changseh a i che lou va le kitoh lou hi. Changseh a ka che ji hi. Collaboration khatvei seh seh ka bol kha hung in, James Tian Baite toh, Singa Lhamol a ka che hung chu ahi in. Tijatna hi ti tiang ahile hin, mihem hina akinei e, ama vang purpose nei khat na hiche video bol a, akiche lona chu a success ding deina a chu kitija jongle pan, ipi ham, til kime a pan kila hi. Chuchu hi. Ole, tijatna chu kinei jongle. Okay, okay, kipah min question chu. Hoi, tan donbutna chu hin pe tauvin, aban hian chi kino tin le tua hi. Anthony, Antho Ham akitin, aman ahin doh chu ahile. Mar. Mar jo ha. Antho Mar. Hei sa kipat dia chun ka sei. What is your aim in life? Aim in life atin, aban chu ahile, what do you do for living ati kit ni. As, English sa. Aim in life. Aim in life iti ahile, mihem hin ipi ham tup le doi kinei chi. Ajongle, i tup le doi chu Pathen jong aguilhun sah lou mai thei, ama vang hi, Hunting bol kihi jongle na, tup le doi ti jeh a chu evangelist hi ka thanopna lampi ahi in. Ipi ham tua, tu tadi a hi personal a, achom a kichen lou jeh chun. Eima hin theina dinga chu na kitong poi, insung mi in, sum le pai sponsor in bol ahi tia chu kihing ahi. Tu tadi a. Ka gel gel, evangelist jong na thanom e na, ema hunting na chi dan na ka gel gel le nang hi. Thil a te a chonse ho kho. Counseling na ga nei gut jing a ma ka he pon na. Chu chu kitoh le nom e ti thu a ga kisei bou in, aban hin chi teu, chi kit u tin le. Tua hi Ngambom Singsong. Aman ahin doh chu ahile. Bro, promise lou in thil a tah full body khodoh le chun, ipi na gel, ipi na gel in na bol dem? Full support from Kukiland. Okay. Eiho lang hi thenga sei dinga chun ga khodoh jeng na ding hi ka expect poi, ajeh chu. Gamdang banga hi in thupi tah tah a len jong um poi na. Hiche hi jeh a hi, gamla a genthei tah a tia nang lah bou a ka kivah le ji hin. Min tu anei na mun ho a kiche ji hin. Ahinla, hitia chun kikhodoh mong ta le. Chu ati hin. Kikhodoh mong le chu. Ipi ham. Eiho chun lunggel khat kinei mai thei na. Akikhodoh kha lou jeh a chu kikhodoh ji tho ma mang ji hi. Kikhodoh mong hen la lim mel mu pu in um le vang chu. Lunggel khat vang chu kinei tho ding hi. Ama vang chu kijam pon te ji chu. Amaho ho la kiche hi. Okay, okay. Ahoi le na answer chu. Tu hin next question chu na che kit u tin le. Aman ahin doh chu ahile. Na manga jong na che kha lou, na che kha lou o hunting anti. Mang ho vang hi ka dalhah teng le hung ka gel ji tapon. Mi gel khat hi manga kimang, kimat ji hi. Mi tamtah in khoisum chu, ahilou le, apha agel uva asei jiu chu. Na manga ti ti na to ji lou ham, na mang sei ji lou ham ti jiuvin. Manga vang chu Pathen lungset jal chun, ipi ham, ka mang chan gei chun hung kilah pouvin. Ajeh chu, eijong, igel a hile chun kigel hin ama vang, amaho jong. Athanei nau chu hiche lai muna chu hin kidalha den ji ahi. Eijong, hitia chu. Video chu hi, inga ating a le kigel lou va, manga jong kilah ji lou hi. Okay. Hoi le kit in tua chu. Aban hian ache kit u tin le tua hi. Holai ka gei te. Lunminthang Kipgen, bro Paulin, ghost hunting na bol phat le, na kichat ji a, na kichat ji vang a, na kichat ji vang a, na kingamsah ji chu na. Hiche chu mi jousen anei ji. Alou thei lou hi. Kijatna chu kinei ji hi. Ahung u kihe ji feeling ipa tahsa hi kia, kiang to pa na hi view. Ya, ilu a bom te pa, apha na jong um da lou hi. Tijat sasa kiche na jong um da lou hi jong le. Seima bang a bul ngai seima bang uva chu. Ibol ding khat chu, bol doh tei ding kigot jeh a chu. Tijat sasa ibol na jong um da lou hi. Okay, hoi in. Aba next question hile. Eimi James TN Baite, aman ahin doh chu hile. Big fans nani hon in anti. Thank you, thank you, thank you. Ama jong hi. Kuki Ghost Hunter ho khat ahi. Hoi ya. Valte Ching. James TN chu na. Kuki Ghost Hunter. Chi chu. Oh, kei nei sei kei sa chu. Valte Ching aman ahin doh chu hile. Hunting na bol ho lah a part ijat na khu na kichat pen em? Part ijat. Nang kel dan a chu part. A part ijat mong mong na bol u tam tiang chu na. Ka hil chi na. Part mong mong hi tu hin, ka naote hin ka bolna chu one a sim hung hi in, amani hi thumbnail ka edit sah hi in. Amani photchetna ka chena tu, tua ka hin pan hi in. A part mong mong hi 12 chan ka hin phat in. 13 le 14 ding hi video upload lou lai ka nei jin. Jan lha a chu mun ni ka chi in. Tua hi, ka tijatna pen chu hi ahile. Ka he khel lou ahile, part 4 na chu hinte, hiche lai muna chu. Part 4 na le part 6 na chu ana ve leu chun. Hiche teni chu ka tijatna pen ahi. Thingnoi mi ho kiam chu. Thingnoi mi ho kiam toh, Pangal pa thina keiho lang ahi. Chulai pa chu nei chu na. Aban hi Dims, aman ahin doh chu hile. Ken ka hin doh nom chu tulai computer age chule AI khang ahi ta ji, ahi tan. Jeh a thinglhang, thingphung ho kihot ji ho khu editing dan in, editing dan in asei uvin atah ham anti. Ai, thingphung ho vang chu editing mong mong hi ka them pon. Editing lam hi ka them pon ma YouTube bol kha kija chu ana dan hi kihe mai mai hi editing hi ka them pon. Thingphung ho ga cha sa na di ding chu edit ka bol doh lou ding hi thingphung ho vang chu chat ji mong hi, ipi ham. i kikho to jia hung chat teng le noi lang kikho jia imacha kimu ji lou ahi. Hoilai jouse hile, hunting bol ho jouse khu thingphung chan ho ve leu chun, amaho chun dong leu chun, hi kibol thu hi ti nai sai pouvin te. Hiche vang hi atahtah ahi. Ba next question hi ahile, Niamneihoi Haokip. Hung machal jing o, Heo Boilen. Tua nan bol phat le hoisel a kimu na thei dingin hin sei o. Ka mu nom e. Mi tamtah hin, thilha hi na mu nom u ahi in, ama vang hi, thilha hi mu thei dingin vang chu eiho lang hin um poi kati in. I sei ma bang uva chun. Jongle, het thei dol tah a chu ka gin le jat chom chom a chu kilah jiu ahi in. Mu thei ding dol tah a vang chu um poi in. Jongle, nin support jing jin ka kipah e. Okay. Aban hi ahile, Thangboi. Thangboi Haokip. Achanga che ji mong mong hinam hin dong o, atahtah hin seisah in. Na tahsan lou dan e. Eh, tahsan lou dan e. Thi thi sei leng, ka kho lang uva hi video ka hin bol til lai a chu, feng a bol ding kati ahile, thilha a pang ngam umlou chu, ka naote hi. Ka naote ka kitip ahi in, thilha a pang ngam umlou. Hiche phat na hi, ka naote ni ache masapen teni jong chu ka sei ahi in. Angam hung lou phat na chu. Tia hi ka kipat na, part 2 na chu na ve ta vang lha, mol a mithi ni jan a ka che chu. Baro a ka che hin, chea ka het lou phat na chu success ding deina a pung thum la ka che kit ahi. Ni vei ka che a ka lolhin, hiti kan che, hichan geiya chu pan kila hi bou hoila. Fake hoilai a, ila ding ham. Fake ding chu, ahi, ahile, genthei tah a ibola khul la ka kivah ding ham, hilou le, genthei tah a jan baro a ibola kiche ding ham mo a. Genthei na ho chu a success ding dei jeh a jan jong, asot nung jong le kiche ahi. A fake hi poi. Chu chu fake hilou, hoisen hin chil tang ve na. Aban hi ahile. Hengou Linthang akitin aman ahin doh chu ahile. In a na kile teng le lampi a nan jui ji nalai um, nan jui ji nalai um ati. Lampi a vang chu khatvei vei le chun inung ima chu hung kikhoi jap tia ahui a hung tabang a kihe ji. Ahilou jongle ipi ham na thu chat le le tabang a hoi in jui kihe ji. Lai thapi chunga part 4 la chu in jui mong mong ahi. Chuphat na hi ka jam tho ahi tan. Vang chu ka vailhah kit na hichan gei hung ta hih uvin tia hi ka sei ahi. Ahile Jesu Christa min ipat na hile amahon jong angah jiu ahi. In jui vang in jui pai pai ji pouve. Tijat na hi ni ahile i jui jiu ahi vang a chu hansan na kikipe a, kijui sah ji lou ahi ti hi ka sei nom ahi. Okay, ahoi in. Questions. Aban hi Niamniam Hatnunnem Vaiphei aman ahin doh chu ahile. Lindoma na nei tam, na nei le amin ipi ham, kum ijat na hi tam, na kho min ipi ham. Question ni thum nan dong e na, doma na nei tam, na min ipi ham, kum ijat na hi tam, na kho min ipi ham. Doma vang chu, tah chapa hi na chu kinei nom ahi. Ama vang hi tulai tah hi, searching na, hoilai koi chunga hi tit location ho, asan hung kitah dem, akihe nai poi. Nei vang ka nei poi tu chan ahin. Tah le, kum hi engage in bol thong ka ting. 23 a pat a 26 kikah nangma lunggel hi kum ho hi ka sei nom ji poi. Hiche kah chu nangman comment a nan sei ding ahi. Hiche kan reply ding ahi. Tah le khat chu ipi ta. Question. Na kho min ipi ham? Ka kho min chu abul lang ka sei tai Alkhaopi jang ahi. Okay. Chu hi tai na. Na het, details na het nom tan tan le ama na kidoh ding ahi mai e. Ama inbox a na. Mi upa Hinkho kitin, aman ahin doh chu ahile. Ghost hunting na che a, na kile phat le nom tah a na che ji ahi o le, na lhai ji ham chule. Na kile teng le na nung an jui ji nalai uvem? Husa na jah ji nalai em? Nang ghost hunting hi vet nom aum e. Ye, ama chun. Kipa um e. Nin vet nom pi jin. Jui vang chu ka sei bang a chun. Athanei nau chu ga kicho tho hi na. Na hung kila diu hi ga kiti ji a. Ama vang chu. Hiche na bol hing, hichan gei a hi, hi di hi ta, hi tun la hi na ho. Ipi ham nom nom lou het chetna ka hung hi bou ve. Hichan hi phatan titi a kisei ji ahin. I che teng a le kijam jong kijam ji lou. I jam a hile i a dinga chu hahsa ahin. Sanga chu kijam lou va, hitia chu nom diu a hung kile ji hi. A question hi tua nan doh ho chu abul langa ka sei jong um ta e. Okay, okay. Nani kimat tu tu diu hi jing. Tua hi le. Minthang Guite channel aman ahin doh chu hile. Hunting hi nabol teng na video jouse kichatna nanei lou hel in kamun. Ahin nangma gelkhel lampi a nakichatna tahtah hung um ji em? Chule thilha hi alim amel a akilah ji lou hi iti ahi dem? Nagel dan hin seijo. Min gama a thilto ho asei le hoitah a amu in jong asei kit jouvin. Hunting ijat kahin ve tan. Hoitah a akimuna jouse aum khapoi ati, iti dan ham ti ama hin. Thilha hi ahangsan tahtah hin atoh jong um nan tin hijongle, mi tamtah hi atoh ho hi gamleng mi hon atoh jiuvin na. Sa banga amu uva akap u le kap theilou ti ho um jin. Hiche hol a kiche jeh chun video footage ho a ikap doh ho tilou chu imut tah chu kakimu lou ahin. Ipi jeh a kimu lou ham ti hi kei jong kasei chen thei deh poi, ajeh chu thilha jong hi sei vanga chu akhoh tantan jong um sam lou maithei na. Akhoh jong chu um nante. Jongle husan ho a hi na atoh tho vang kamu in. Hitia ga amu thei loi loi hi ahile vang chu, alhang lah chu koima jong lut ngam pon tin, hoi, koima jong che thei pon tin, ei jong ga kibol thei lou dingin katahsan e. Mu thei ding vang chu hi ponte. Ama vang hitia mu thei loi le umna ding chu, kah lah a thise umna ho, akhat le ni in, amu ho khu asei jiu ahin. Hichu ga kihol hi jeh a chu ga kimu sam ji lou ahin. Min amu asei jina a iche jongle kimu deh lou ahin. Kah lah teng ahile min amuna mun ho, kah lah le, amuna mun ho a chu sei minthang jongle, ei che teng ahile, akimu lou ahile chun. A fake tabang a kigel jin hijongle. Atamjo hi eiho lah a hi mu thei dingin vang um thei poi ti hi kei het dan ahi. Kipa umin na. Ni ahile, Adei Hangsing kitin, ama nahin doh chu ahile, kin la na video hi kavet teng le 2 days ahilou le 3 days kavet ji, kakichat ji dan. Chuna bana gumval le na changseh a nabol ji hung machal jing o, big fans anti e. Navet nom jeh a hung chu tija sasa a ni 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 thum nasuhlut jin, nachunga kipa thu kahin sei jin. Gum jong neisah jin kipa thu kahin sei e. Ti e. Aban chu ahile, Lhingneivah Touthang, ama nahin doh chu ahile, akhatna a, kin kahin doh nom chu ahile, akhatna a chu, ghost hunting nabol hi na inkoten ama em, hin ma o le nangah tem, chuti na, anina chu ahile, nache kon teng taona nakiman ji em, number 3, doma nanei tam, number 4, achaina chu ahile, ghost hunting lah a kangaisang pen le kavet nom pen ji ahi e, hung machal jingin lang damsel sel in bro, anti e. Okay, okay. Amasapen a chu ghost hunting nabol hi na. Ghost hunting nabol hi na inkoten ati hi. Ghost hunting bol ho jouse hi inkoten ama lou khatcha umlou hi, thengtheng a sei ding a. Koi ha cha khat, hitia min tu si a tu thei ahi na. Ama vang inkoten ama ahi. Ama na sasa kibol hi ti in kating. Ama vang chu, kana bol til lai chun ima asei pouvin. Part 11 ha khat lah a chun, hiche ahin mudoh uva chun ahin sei uvin. Bol tahen atiuvin. Jongle YouTube running khat hijeh a chu monetize kabol jou jeh ahi. Khatvei vei a payment mu ding dei jeh a chu na. Kibol ahin. Ale aban chu. Aban chu ahile, nache kon teng taona nakiman ji em? Taona vang chu ibola ijou kisei dem. Taona vang chu kamang ji poi. Kamang ji poi, taona mang lou a kache ji hi. Ale doma nanei tam, thumna chu. Doma vang chu, jolang chu kasei tan. Tute, tu da dia kanei lou ahi. Kho le nang nong hi mai thei na. Sama mong e. Sama mong e. Achaina chu ahile, ghost hunting lah a kangaisang pen le khat, kangaisang pen le kavet nom pen ji nahi. Ahi, hung machal jingin lang damsel sel in bro, anti chu na. Pa me ni ngaisang jin. Tua hin, tua ahin dong hi ahile, Thithim Haokip. Ama chun ahin sei chu ahile, hunting bol lah a kangaisang pen nahi, hung machal jing o. Hunting nabolna khu kavet phat le, nang achepa sangin kakicha jo ji e. Kipa um e, hunting bol hi kahet khel lou le. Tuta dia hi ache loi hi Jerry a toh, kei a Lin Kipgen a toh, John Khaute a toh, James a ahin. Ka het khel lou le na. Li ham nga ham hi hung hi ding ahin. Adang dang chu um nan thin. Hiche la a nin ngaisang pen jeh in ka kipah e. Okay, okay. Aban hiche kit u hitin le tua hi. Thimpui Singson. Aman ahin doh chu ahile. Kin ka hin doh nom chu ahile. Ghost hunting a che phat teng khu le iti ham khat a khu um ji em? Na oi na khot pi na chu, na oi na khot pi nau chu, na oi na khot pi nau ti dan hi na, na oi na khot pi nau chu na sot ji em? Nani ni hon in hung machal jing hon uva, Pathen in na umpi jing hon hen. Okay. Hunting, Hunting che phat le na. Hunting che phat le ti dan chu. Hunting na che phat le na. Iti ham khat na oi nan khot pi jin ho tong na. Am le chu ho na sot ji em ti an doh dan e. A video ho kichai teng a le dalha teng le na ji talou hi. Hiche chu khatvei bou kitoh hi in na. Hiche chu ahi in. Video i bol sunga khu i oi natna, i khot natna jat jat na um ji in. I khot jong video camera i lahna khu i pha na in tin na kisa in tin kidoi sot thei lou. Ahilou jongle i pha i oi nat teng jongle khun i dip hin na jing kivah le le thei lou tina um da lou hi in. Channel a chu. Hung machal jing kipa me. Aban hi ahile, Vangaithim Kipgen, aman ahin doh chu ahile. Na kicha ji lou ham bro, thilha ho khu. Na mu teng, na lunggel chu ichan gei ji em, kichatna na nei ji em, hung machal jing in, hung machal jing o, full support from keima, ti. Na abul langa jong eisei tauvin, kichat chu kala um jongle atamjo hi ka kichat lou hi. Nin support jing jing kipa thu kan sei e. Machal jing u hite. Aban hi Hekhol Kipgen, aman ahin doh chu ahile. Thilha hi na mu tahtah em? Na mu kha tah ahile, mihem mel banga na mu em? Ahiloule gimnei tah a na mu em? Sopi kan pahcha e, hung macha e, hung kan pahcha e, mi hangsan tah nahi e, ti e. Mai. Hangsan in sah jing ka kipah e. Tijat kiti hi, ka gel khal lam in kei jong ka kipah sa tho in. Hisan teng kan bol le hin tijat hi kan het mo cheh cheh ahi in. Agamleng mi jong chu ga kihi deh lou ahi in. Thilha hi, ka mit tah a chu ka muna hi atam poi. Ka bolna lah a, torch la ka khodoh jing na ho khu hin footage a scan khat le ni a, comment a an sei ho khu, vet them jeh u hin, ka khodoh chan a ka hetna hi poi. Hichu chu ka tia, ka khona ho a vang chu ka mu chu hi jeng e lu ta bang kiti ho na. Ka ga da lut teng na mang ti ho na. Chu chu hi. Okay. Chaban chu ahile, Benjamin Kipgen. Ais, lang ka ga kitol mang kit ta. Wait, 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 wait. Benjamin Kipgen. Bro, na changa ghost hunting na che teng le, na lung neo ji em chule, na nung langa ja varvar ji em? Hung machal jing o keima Benjamin Kipgen, ti e. Nungjat ho vang chu um sam poi. Tijat ho vang chu um poi ti tau te. A ve ve leng kidong tai. Ale, kipa me. Peter Kipgen, bro, hoilai ho nahi ham? Thilha hon na lhep kha ta em? Hung machal jing o, ti a. Thilha nei lhep ti hi ka he bei a poi na. Mi meisen ho khu a lhep ji ahi in. Mi hangsan ho vang chu lhep ding ka tahsan poi, kei jing ka he in. Ale, kipa me. Kan thei chanai tol tai deu na. Aban hi ghost and dog picture na. Aman ahin doh chu ahile. Bai na kicha ji lou ham? Thilha hon na sugenthei kha em? Kha ta uvem? Kei channel jong subscribe hinam? Subscribe chu ka bol sa lai peh a ka bol tai. Kichatna ho chu, question um sa hita in na, sei da tau tin. Aban hi skip mana bol thu thu tau tin na. Kibang ho hi. Miki Thang aman ahin doh chu ahile. Thilha ho na mu ji teng, ipi feeling na nei ji em? Abang le, thilha na hi nom ji tho a, tho va. Thilha na hi nom ji tho. Thilha chu bol a kihi nom dem ji, Satan hi chu Satan ho. Thilha chu, Satan Satan hi nom ding koi um ding ham na. Ma bu, ipi ha question khat chu. Thilha nahi nom ji thou va feeling na, feeling sa ti. Feeling sa chu kinei mama ahi. Ahung u kihe ji chu. Itahsa in hen tin. Ti mil hi hung kilip jat ve ta. Tijatna tabang khat hung kinei ji e chi chu hi. Vale, aban in chi kit nau tin tua hile. Bronly na. Aman ahin doh chu hile. Aman doh chu hile. Brother, kicha sasa na chi ji ham o ahilou le. Nangma lungsunga hi kichatna momong umlou ham. In na kile phat le imut thei sah jiu hinam. Jan mong bia hung kilah ji lou ham. Ti. Achaina le ana pan u hite. Jan a mang in akilah pon. In lang ka kile teng jong le in jui ji pouvin. Bul lang chu pia. Kicha sasa na. Kicha sasa ibola kichi dem. Kichat lou jeh a kichi hi. Okay, tichun question chu in donbut kit tauve. Tua hin aban hi, ti last question ahitai na. Khuljin na gam, aman ahin doh chu hile. Bro, ghost hunting na chi ji phat le khun, kichatna na nei ji am or, ima kichatna na nei lou ham ti jong hi, chong hi sei talou na. Kisei ta e kichatna ho chu amuna chu itu le hin tin. Kichatna inei a le bola kichi dang, inei lou jeh a kichi. Chu chu he. Okay, question ho chu, hai um sam hi ve ta na. Ban nei chan hin tol ha tauvin na. Iti ha, ka hin sim na chu asuh sam lou chop nen se su jong mi ni jong le non, ei thei thei na chu na kimat tu diu ei jing in na. Keima kona sa en kona themkhat doh nom ka hin nei chu. Chu chu ghost hunting lang hi ta na, tua hi ama personal life ti ho chu hin dong kit tau tin na. Le brother nang tua hi ipi pi na bol ji a chule ipi ti ti na khosah ji ham ti chu chomcha neocha hin sei o. Sei, atam jo hin het lou lai mai thei u hin kei hi tu ta dia hi, seminary muna ka um ahi in college a hichi a hi dei banga jong video ki continue thei ji lou ahi in. Hichi chu ahi. Okay. Tu ta dia, ka umna mun chu hi ahile. Ai, sei jing ka tin Kesarbung, i het diu hin Kesarbung. GTS a ho ka um ahi. Okay. Tua YouTube na hin bol na hi na. Kum ijat ho hung chi tam chule payment ho hi na mu hi tam. YouTube hi ka hin bol na hi March a chu ka hin hon ahi in, March, tukum March a chu ka hin hon ahi in. Hichi a chu ipi ha vlog neo cha cha ho, phone storage full jeh a chu ga kikoi mai mai ti tabang ahi jin. Ministry china ho them ga kikoi le le ahin, chan chu 1K pha nai poi. Handi ka hin bol pan hi June chu hung hin date cha chu ka heta poi. Hichi muna chu, naute ni an tu jo a chu ka ga chi in. Mithi nilhah part 2 kiti na muna kona chu ka hin pat ahi in. Cha kona chu views hung um a, subscriber hung kala to ahi 3 months la a. Months mong mong chu 6, 7 lang chu chi nan ti hi jong le. Anting ka hin bol a pat a subscriber hung kal in. Alhangpi a subscriber hi 1K a pat a hung hi na hi. 2 months, 3 months ho hung hin te. Okay. Ipi le, hichan chu. Kum khat vang chu lhing nai poi. March a chu ka hin hon hi, hunting vang chu July, June a chu ka hin bol pan ahi bou ve. Nang hin, hunting ho hi chi pi jing ding na ti e, lou le, adang content dang dang ho jong sim ding na ti tho am. Oh, hichang chu, June a question ahin doh ang chun sei ta ding ka ting payment vang chu ka mu nai poi. A pin hi ka mu nai pon, AdSense pin, Google AdSense pin hi ahung lam kan he poi, hichi hi apply ka bol pan pan in. Ama vang chu payment hi khatvei cha ka mu nai pon, hichi mu tei na ding ahi, nangho pan lah na jong ka dei in. Hichi mu tei na ding a pan kila hin in jong. Subscriber chu, 5K lah a chu monetize bol thei hitan kana bol poi. 10, 11 lah a chu, 12 lah a chu ka hin bol pan hin tua 15 ahi in. 3K ho a chu imacha kilo doh lou lai hin views jong ahi in. Atah le, chi pi jing ding ti ham ti hi ahi in. Mihem kisei thei pon, hunting jing chu phat sa kichi pi thei lou ahi in. Insung mi ten ama sa sa bol bol jing chu thil hi thei lou khat ahi in. Insung mite in jong, eima tan kihei jong le amahon, genthei na hahsatna tu thei u ahi in. Insunga jong lhung thei ahi in, hitabang ho hi thil bai vang hi poi. Hijongle, ka sei thei pon ima ban hi. Ijo kham kham a phat ong nei kum mi teng le chun, pha hetchetna dinga chu kichi ji tho nante. Ma content dang dang jong chu kibol ji tho nante. Ole, tuni khoa dingin Q&A bolnau chu hichan hin ana kum kha tau hitin na. Doh nom be nanei u jongle, hitin comment chun hin sei jing uvin lang na. Akit dang dang teng le bol thei le ini bol diu hitan tin, tuni khoa dinga na request dungjuia Q&A in bolnau le keima themkhat kahin dohna hichan chun kichaisah tau tin na. Brother Lin Kipgen YT jong hi, kei teni channel min a kibang thim tan na. Hijeh chun confuse nana chi kha ding, confuse na chi kha u jongle profile a chun nana vet uva na, DP a chun nana vet uva. Oh, hiche ama, hiche ka lim teni nei ka vet khan thei u hi na. Chua kona nana kihetto diu ahi mai in. Ipi jongle ama channel jong subscribe ana bolpeh uvin lang, kei sa a kona na subscribe bolpeh nailou ahi jongle, ngailutna neitah in ama channel subscribe nana bolpeh ding ikitem kit uvin. Hiti chun khat le khat kitosot to jing ute ti chu achaina a kahin seinom hin tin. Tuni khoa dinga kei teni phat hichan hi kichai tai. Mun tina nga, hiche Q&A ngai u sin abonchauvin ana damsel tauvin. Bye.